Unduna wa zaumoyo wachilimika pa ntchito yowunika matenda a Ebola kwa anthu omwe akulowa mdziko muno. Boma lapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize Amalawi omwe azingwa mdziko la South Africa kuti athe kubwerera kumudzi. Ndipo African Development Bank yati ntchito yomanga ngalande zopatutsa madzi ndi kumachita ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project ndiyofunika polimbana ndi njala mdziko muno. Boma lati lachilimika pa ntchito yowunika matenda a Ebola kwa anthu omwe akuchoka m'mayiko ena mzipata komanso malo ofikira ndege mdziko muno. Nduna ya zaumoyo amadalitso Waloyi yanena izi pomwe imakayendera momwe ntchito yowunika matendawa ikuyendera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe komanso italandira zipangizo za chipatala zokhudzana ndi matenda a Ebola komanso kolera. Austin Fukula ali ndi zambiri mu ripoti. Awaloyi ati ngakhale mdziko muno simunapezeke munthu wodwala nthenda ya Ebola, undunawu ndi wokonzeka kulimbana ndi nthendayi ikadzabuka. Ndunayi yayamikiranso bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse la WHO chifukwa chopereka zipangizo zogwirira ntchito zokhudzana ndi matenda a Ebola ndi kolera zomwe zithandizire kuteteza ogwira ntchito zaumoyo pakachitika mliri wa matendawa. Taona kuti kukonzeka kwathu ndikukwanira ndithu komanso ndikukhwima kuonesesa kuti Amalawi akhale otetezeka ku matenda amenewa. Siti kungoayang'ana ngati matenda wamba ni matenda kuti atipeze kuno atisokonezera dziko komanso ndi mmene ntchito zathu zachitukuko monga mmene ya president athu a Professor Arthur Peter Mutharika akufuna kuti zinthu zipite pasogolo zitopezeka kuti zabwezeresedwa mbuyo. Ngakhale ndapanga noti kuti madera ena pang'ono ngati maka ku VIP siti naoneko bwinobwino ndondomeko zokhudzana ndi kuunika kumeneko zomwe tionesesa tikamachoka pano pena paliponse wina alesa kulowa muziko muno akhale kuti akuunikidwa. Mkulu wa bungwe la WHO mdziko muno Dr. Charles Njuguna wati bungweli lathandiza dziko la Malawi kukhala ndi luso loyezera matenda a Ebola mdziko muno kusiyana ndi mbuyomu pomwe ankatumiza ku South Africa. Mkulu wa kampani ya Airport Development Limited ADL Azione Themba anati ntchito yowunika matendawa ikuyenda bwino ndipo akhazikitsa zipinda zosungiramo anthu omwe akuwakayikira kuti atha kukhala ndi Ebola. Komabe ati vuto lomwe akukumana nawo pakadali pano ndi kuwunika anthu omwe amagwiritsa ntchito gawo la alendo olemekezeka la VIP. Timaonetsetsa kuti ogwira ntchito athu asakumane ndi anthu amene akutsika mu ndege mpakana atapangidwa atayezedwa akayezedwa then akhoza kumana ndi wina aliyese. Kupatula pamenepo timaonesesanso kuti zinthu zoyipa zimene zimatoledwa kuchokera mu ndege zipangidwe hando bwino amazinyamula. Tili ndi kubini kwathu kumene timazikazika tili ndi chibini chachikulu pafupi ku airport building kuno. Zikachoka pamenepopo tili ndi matractor amene amatenga kupita kukataya kuntaya kwathu. Malinga ndi bungwe la WHO mdziko la Democratic Republic of Congo mwapezeka anthu oposa 700 omwe ali ndi Ebola ndipo oposa 180 amwalira ndi nthendayi. Matendawa afalikiranso ku Uganda. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Boma lati likugwira ntchito yoonetsetsa kuti oyendetsa njinga onse makamaka za moto awalemba mkaundula ndi kuwapatsa ziphaso zovomerezeka kuti zikhale zosavuta kuwazindikira komanso kuwayang'anira. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajapi Muhango yati ntchitoyi ithandiza kuonetsetsa kuti oyendetsa njingazi akudziwa komanso akutsatira bwino malamulo apansewu. Kuli mavuto ochuluka mu dziko muno sangoti mzinda mokha ni mdziko monse muno kamupita kuchitipa mavuto makamaka njinga za moto pwande ikumakhala nkhani yayikulu. Anzathu akabaza tapasa mwayi kuti pofika mu Julai chaka chino aonetsetse kuti njinga zawo zonse azivekera manambala. Njinga izioneka kuti njinga iyi namba lake ndi MZ12 kaya
ka NS 16 choncho kuti tisa kuzidziwa kuti njinga iyi ikalakwisa anu akewo tadziwe. Komanso onse njinga onse tifuna kuti akhale ndi ma license. Pasapezeke wakabasa akwesa njinga mudziko muno opanda license chifukwa ngozi zambiri zikuchitikazi zikufo chonera kuti anthu akapanzaja saziwa malamulo apa msewu. Akangusowa kuti njinga ija ali kumsewu akanyamula vanthu. Tikufuna kuti amene onseja aphunzitsidwe bwino adziwe malamulo apa msewu tapase ma license. Komanso magalimoto a njinga zawo zija zizikhala ndi manamba plate bwino kuchachika chikachika tisa kuapeza. Izizi tapasa mwaidadala kuti apange pomafika mu Julai muno. Akapanda kupanga izipofika Julai pano ndiye onse amene atsikala njinga zopanda manambala komanso amene alibe license onsewo tamanga. Basi zisanu ndi zitatu 8 zomwe zanyamula amalawi okwana 645 pansi pa ndondomeko yobweretsa amalawi omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi zanyamuka mdziko la South Africa. Kalata yomwe unduna woona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena watulutsa yati anthuwo ndomwe amawasunga pa msasa wina wa Sherwood Town Hall ku Durban. Malingana ndi kalatayo anthuwo akuyembekezeka kufika mdziko muno lachitatu kudzera pa chipata cha Mwanza. Kenaka anthuwo adzapitirira ku bwalo la Kamuzu ku Blantyre komwe akawaunike asanawatumize ku madera awo. Bungwe la National Food Reserve Agency lalangiza ogwira ntchito ku bungweri ndomwe atha kugulitsa chimanga ndi mbewu zina ku bungweri kuti apewe katangale. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa bungweri m'busa Howard Matia Nkhoma wanena izi atayendera malo osungira chimanga asonda mu mzinda wa Mzuzu pomwe boma kudzera ku bungweri likukonza zogula chimanga choposa matani 86,000 chaka chino. Chimwemwe Milulu wafika ndi ripoti. Mpando wa bodi ya bungwe la National Food Reserve Agency NFRA yemwe angosankhidwa kumene mbusa Howard Matia Nkhoma anati kutsata malamulo pogwira ntchito ndi nsanamira yofunika kwambiri kuti masomphenya a boma akwaniritsidwe. Iwo anati mtsogoleri wa dziko lino wayika chidwi chofuna kuthana ndi njala mdziko muno. Moyo waifeta wanthu tikamva kuti kuli ndalama ndawu zina zimati zunguza maganizo kuti akhale monga kukhalira anthu ogwira ntchito mwa ntchito mwa malamulo amene boma linawika mwakagulidwe ka chimanga. Ndawu zina enda koza kunyengedwa mwina kubwera kuti ine ndili chimanga changa ufuna kuza kulisa chimanga kwene fara yewe ayamba wandipasa ine ndarama. Ndawu zina kumakhala mayesero otero so ndi nakhala nawo pasi kuti yayi tiyene tilandire chimanga iche tigule chimanga iche munjira yoyenera. Mwamatani oposa 86,000 achimanga omwe boma kudzera ku bungwe la NFRA ligule 10,000 adzasungidwa mu nkhokwe za ku Mzuzu pomwe kukazomba mboma la Mzimba ndi Karonga adzasungiramo 3,000 metric tons iliyonse. Wapampando wa bodi ya NFRA anayendera nkhokwezi kuti aone momwe ntchito yokonzekera kulandira chimanga ikuyendera komanso kukumana ndi ogwira ntchito pamalopa. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Banki ya maiko amu Africa ya African Development yati ntchito yomanga ngalande zopatutsa madzi ndi kumachita ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project ndiyofunika polimbana ndi njala mdziko muno komanso kulimbikitsa chitukuko. Mkulu yemwe amayang'anira maiko a Malawi, Mauritius ndi Zambia a Malishewo Shewo ndiye wanena izi atayendera ntchitoyi boma la Chikwawa. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti. Paulendowu Ashebo anayamba ndi kuyendera ntchito yomanga ngalande zomwe zizatenge madzi kuchokera mu mtsinje wa Shire komanso kuona momwe ntchitoyi inawonongedwera ndi namondwe wa ana mchaka cha 2022.
Iwonso anauzidwa za mavuto azachuma omwe ntchitoyi ikumana nawo, zomwe ati zapangisa kuti contractor asiyire ntchitoyi pa njira. Poyankhula ndi MBC, nthumwi yochokera ku ADB yati ndiyokhutitsidwa ndi ntchito yomwe yagwiridwa kale, ndipo yalonjeza kuti ikapempha thandizo lochuluka la zachuma kuti ntchitoyi ayimalizitse. Ndipo pothirapo ndemanga wachiwiri kwa mkulu woona zachuma ku unduna wa zachuma a Francis Kachule ati ulendo wa Ashebo unali wofunikira kwambiri chifukwa uthandizira kuti ntchitoyi ipeze thandizo la ndalama. Ndi anthu ngati amenewa amene amati Malawi ikafuna support ngati ku African Development Bank kuja kuti Board of Governors ya African Development Bank ipange approve ma request athu amene amachita lobby for support ku dziko la Malawi ndi anthu ngati amenewa. Then mlendo wofunika kwambiri kuti adzionere yekha mmene ma projects ena amene African Development Bank akuchita fund ku Malawi kuno aone mezi kuyendera ngati pali zovuta zina ma challenges kuti thandizane nkuona kuti ma challenges amenewa tingasolve bwanji kuti ma project watithe kuwapanga implement. Ashebo anamaliza ulendowu pocheza ndi magulu a alimi omwe akuyembekezera kupindula ku ntchitoyi ikatha. Pomwe gawo lachiwiri la ntchitoyi lili mkati, pali chiyembekezo kuti alimi adzayamba kupindula kudzera ku ntchito ya ulimi wa mthirira mwezi wa Oktoba. Kuchokera kuno kuchikwawa ndine Simeon Boyce. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Unduna wa zaumoyo wachilimika pa ntchito yowunika matenda a Ebola kwa anthu omwe akulowa mdziko muno. Boma lapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize Amalawi omwe azingwa mdziko la South Africa kuti athe kubwerera kumudzi. Ndipo African Development Bank yati ntchito yomanga ngalande zopatutsa madzi ndi kumachita ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project ndiyofunika polimbana ndi njala mdziko muno. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti boma la Malawi lakhazikitsa ntchito yofuna kupeza njira zothandizira wanthu amene anathawa nyumba zawo komanso amene ali pa chiopsezo chakuti angathe kuthawa nyumba zawo kamba ka ngozi zodza kamba kakusintha kwa nyengo. Polankhula pokhazikitsa ntchitoyi, nduna yoona zachilengedwe a Patrick Wiskes makamaka a Patricia Wiskes anati ntchitoyi ndiyofunika kamba kakuti pakadali pano pakadali anthu ambiri amene anathawa nyumba zawo ndipo sanabwererebe. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Chaka ndi chaka dziko la Malawi limakumana ndi ngozi zokudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo, monga kusefukira kwa madzi, ng'amba, mphepo ya mkuntho ndi zina zotero, zomwe zimachititsa kuti anthu athawe mnyumba zawo ndi kumasowa pokhala. Izi zimakhudzanso chuma cha dziko. Pa zifukwa ngati zimenezi, boma la Malawi lakhazikitsa ntchito imene cholinga chake ndi kuthandiza anthu amene avutika kamba kakuti adachoka mnyumba zawo chifukwa cha ngozi zogwa mwachilengedwe. Ntchito cholinga chake nkulimbikitsa kupeza njira zokhazikika zimene zingathandize anthu amene ali pa chiopsezo chokuti akhoza kuthawa mnyumba zawo chifukwa cha ngozi zosiyanasiyana zachilengedwe. Ndalama zake za ntchito yakupereka nda European Union, ndipo ntchito yonga ngati yomweyi ikuchitika m'mayiko ena akumwera kwa Africa komanso m'mayiko a mchigawo cha nyanja ya India. Mdziko muno ntchitoyi ichitika m'maboma a Blantyre, Dowa, Chikwawa, Nsanje, Mangochi, Phalombe ndi Mulanje. Polankhula pokhazikitsa ntchito imeneyi yomwe pa Chingerezi akuyitcha Regional Responses to Climate Displacement in Sub-Saharan Africa, nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes anati iyi ndi njira imene dziko la Malawi likuyenera kutsata poganizira kuti pali anthu ambiri amene akuvutika chifukwa chokuti adachoka mnyumba zawo malingana ndi ngozi zosiyanasiyana zodza mwachilengedwe. Mwapaderadera programu imene iyamba kuyang'ana kaye maanja amene anakali makampu pakadali pano chifukwa maanja ena chisunthireni nthawi imene ija mpaka na pano adakali malobe amene adakhazikitsa ndi boma kuti adikirire ena kukhala kwa azibale awo, koma tsopano ndi kubwera kwa project imeneyi tikuyembekezano kuti anthu aja tsopano ayambe kufikiridwa kuti ngati boma komanso azathu amene amatithandiza mabungwe omwe sa boma amene amatithandiza pa nkhani za chitukuko tipereke
thandizo logwirika kumanja amenewa kuti ayambirenso kukhala moyo wawo wabwinobwino. Nthawi zambiri ngozi zogwa mwadzidzidzi zikachitika anthu amaluza manyumba awo okhala, amaluza malo awo olima, ana skulu amakanika kupita ngakhale ku skulu kumene, ndipo pakadali pano ngozi zomwe takumana nazo mbuyomu manja ena sanachirebe. Pamwambowu mmodzi amene analankhulapo ndi Modesta Stonken am'mudzi mwa Chantulo mdera la mfumu yayikulu Namkumba ku Mangochi. Iwowa ndi amodzi mwa manja 55 amene adathawa mnyumba zawo mwezi wa Marichi chaka chino madzi a mvula atakokolola ndi kugwetsa nyumba zawo. Stonken akuti pakadali pano anthu amene adathawa madziwa ndipo ena mwa iwo akusungidwa pa sukulu ya Chantulo miyoyo yawo sinabwerere mchimake. Kunabwera ndithu mabungwe osiyanasiyana kuphatikizanapo ndi boma. Abwera ndi chithandizo kudzatithandiza takhala tikulandira ndithu chokudya. Pamezi imeneyi pamene tikuona zoti ayi mose tikukhala mwa azibale athu palibenso ganizo lililonse loti tipanga zotani kapena tigwira mtengo wanji, tilibenso china chilichonse kapena kutheka kuti kapenanso tikhoza kumanga manyumba kapenanso tikhoza kupezanso chokudya chokwanira. Panopa tikukhala moyo wovutika, tikusowekera chokudya, tikusowekera manyumba amene tikukhala mwa achibale athu. Mwina ena ndi ena anangotitola basi ngoti pasati manyumba kuti ena sosalongosoka tumbakhala ndi nkhawa kuti wodi fezi tithera motani. Ntchito imwe zina ilimbikitsa kupeza njira zopulumutsa katundu ndi miyoyo ya anthu ngozi zisanachitike. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Ofesi yoona za umoyo m'boma la Lilongwe yati ipereka katemera wa polio kwa ana 904,000 azaka zosapitirira 10 mu gawo lachitatu la katemerayo. Mneneri wa ofesi Richard Mvula wanena izi pokonzekera ntchito yopereka katemerayi yomwe iyambe pa 16 mpaka pa 19 June m'maboma onse mdziko muno. Amvula ati padakali pano ofesi sinalandireko ripoti lokhudza yemwe wapezekako ndi polio. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Pamene unduna za umoyo komanso ukhondo kuyembekezera kuyamba kupereka katemera wa polio mgawo lachitatu mdziko muno, ofesi yoona za umoyo m'boma la Lilongwe yati zokonzekera ntchito yogawa katemerayi zili mchimake. Mneneri wa ofesi iyi Richard Mvula wati ofesi yawo yatumiza kale ogwira ntchito za umoyo m'madera omwe ntchitoyi ichitikire kuti ntchitoyi iyende bwino. Konzeka kwambiri ndithu kuonetsetsa kuti kholo lina lidonse kapenanso masukulu komanso azitsogolera athu anthu ambiri akudziwa chifukwa chimafunikira nkuwamba kudziwa kuti katemera ameneyo aperekedwa liti, ndi ndani amene akuyeneka kulandira, nanga tikalanditsira nawo katemera malo ake ngati ati. Choncho tikupitiriza kuwafotokozera makolo, kuwaphunzitsa komanso kuwauza za ubwino wa katemera ameneyo komanso enika kulandira tsiku lopenika kulandira. Ndicho linga kunena kuti aliyense adziwe akonzeke kuti ana onse alandire. Ndicho linga chonena kuti tichite bwino ngati mmene achitiranso ulendo wapitawo kuti Lilongwe nakwanitsa kufikira mwana ena aliyense komanso ana onse adalandira katemerayo popanda wina ali odumphidwa. Amvula alimbikitsanso anthu m'madera komanso atsogoleri achipembedzo kuti alimbikitse anthu kulandira katemerayo ndi kupewa kufalitsa uthenga wabodza okhudza katemerayo. Mwina ena amakhala pena pa nkhani zinazongono kuti katemera amene ndi chani, kupanda tukazindikitsa kunena kuti katemera ameneyo akubwera mu nkhani yonena kuti ana onse ansinkhu oyambira zaka 0 kufika 10 alandire. Katemera ameneyo soopsa, ndi katemera amene ana amalandira ngakhala atangobadwa kumene. Choncho muona kuti ndikatemera wabwino komanso katemera kuti damwamba kalikale sikwabwera watsopano. Ndikatemera polio ndi matenda akalikale andi kuthana nawo kwake ndikulanditsa nawa katemera. Ntchito yopereka katemerayo ikuyembekezeka kuyamba pa 16 June ndipo ikuyembekezeka kudzatha pa 19 June. Atsikana mdziko muno awalimbikitsa kuti adziyika chidwi chachikulu pa maphunziro a zasayansi pamene chiwerengero chikusonyezabe kuti amayi ochepa ndomwe akugwira ntchito zokhudzana ndi zasayansi mdziko muno. Mmodzi mwa akatswiri a zasayansi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, Asamba Kambalame, amalankhula izi pomwe gulu lophunzira zasayansi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu linayitanitsa ophunzira aakazi kuti awalimbikitse kuti adzikonda maphunziro a zasayansi.
Chisomo Manda ali ndi ripoti. Ngati njira imodzi pofuna kulimbikitsa atsikana kuti akhale ndi chidwi pa maphunziro a zasayansi, ophunzira a zasayansi a ku Mzuzu University omwe ali ndi gulu lotchedwa Society of Water and Sanitation Scientists, SWAS, chaka chilichonse amakhala ndi mwambo omwe amayitanitsa ophunzira achitsikana. Poyankhula pa mwambo, mmodzi mwa akatswiri a zasayansi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, Asamba Kambalame, ati nzodandaulitsa kuti mdziko muno amayi ndi ochepa kwambiri omwe amagwira ntchito zokhudzana ndi sayansi. Kayang'ana ma science fields ambiri mdziko lathu lino kukuoneka kuti chiwerengerobe cha azimayi chikuchepa, and even titaona ma college mwathumu kuti ana atsikana si ambiri amene amaitenga science ngati first choice. Ndipo mkulu wa nthambi yona za sayansi ndi chilengedwe pa sukulu ya Mzuni, Akumbukani Mzengereza, adati zomwe dziko lapansi likudutsamo monga kusintha kwa nyengo ndi miliri pakufunika akatswiri ambiri a za sayansi kuti agonjetse mavutowa. Kumano umene wapatse mwayi okambirana za mmene dziko likuyendera ku mbali ya zonse zimene tikuona, kusintha kwa nyengo, mavuto a njala, komanso kuonongeka kwa chilengedwe. Ndiye tikaona manambala kapena tikaona chiwerengero cha atsikana amene amapanga maphunziro a science ndi nchochepabe. Tikudziwa kuti dziko lonse, Malawi so oloma ma organization ena ndi ena akatutsa zotsatira zimaonekabe kuti atsikana be ndi ochepa mu ma sciences amene wawa technology ndi engineering. Ndiye kutenga atsikana amene wawa kuti abwere pamodzi ngwapatsa mwayi kuti azikambirana zimene zozo komanso akhale ndi chidwi chopitiriza maphunziro kumene koko. Mmodzi mwa atsikana omwe anali nawo pamwambo, Thandiwe Jere wa ku sukulu ya primary ya Viere, adati chifukwa cha mwambowo tsopano wazindikira kuti maphunziro a zasayansi ndi aliyense. Atsikana ambiri they run away in my science subjects famaona ngati they are very tough. Chaka chino mwambowo amakambirana za chilengedwe, madzi komanso tizilombo toyambitsa matenda osiyanasiyana. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Tibwerere ku nkhani yokhudza nzika za dziko lino zomwe zikukumana ndi nkhanza ku South Africa. Boma lapempha mabungwe omwe amathandizapo pa chitukuko cha dziko lino komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandize Amalawi omwe azingwa mdziko la South Africa omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi. Izi zikutsatira nkhanza zomwe nzika za maiko ena zomwe zikukhala ku South Africa zikukumana nazo mdzikolo. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, a Wilson Moleni, wati pofika pa 13 June 2026 Amalawi pafupifupi 10,000 ndiwo amafuna kubwerera kuno ku Malawi. Ndipo munkhani za masewero a mu ligi yayikulu ya FDH Bank Premiership ayambiranso kumapeto a sabatayi atayima kwa sabata ziwiri. Masewero anayi achitika loweruka pamene enanso anayi adzachitika la Mulungu likudzali. Norbert Jameson wadza ndi zambiri mu ripoti. Ligi inayimitsidwa kwa sabata ziwiri pofuna kupereka mwayi kwa timu ya dziko lino ya Flames yomwe inali ndi masewero opimana mphamvu ndi timu ya Ethiopia, komanso kupereka mpata kuti chikho cha Airtel Top 8 chiyambe. Pamene ligi imapita kuchuti nkuti matimu onse 16 atasewera masewero asanu ndi amodzi 6 iliyonse. Poonkhetsera zonse masewero okwana 48 ndi omwe aseweredwa mu ligi ndipo atulutsa zigoli zokwana 100. Mighty Wanderers, Silver Strikers ndi Blue Eagles anatolera mapoint 13 iliyonse, koma Wanderers ndi omwe ili pamwamba pa matimu onse potengera zigoli. Osewera wake wakutsogolo Lamek Miti ndiye mwenso akutsogola ndi zigoli zisanu. Timu ya Craig ndiyo khayo yomwe sinapambanepo pa matimu onse ndipo ili pansi penipeni pa ligi. Pamene masewero akubwereranso kumathero a sabata ino, Wanderers ikumana ndi Ekhaya pamene Silver itambitsana ndi Civil Service United. Blue Eagles yomwe ndi yachitatu mu ligi ikhala pa khomo ndi Karonga United
pamene FCB Nyasa Big Bullets iyendera Kamuzu Barracks masewero oyamba mu ligi a mphunzitsi wake watsopano Wedson Nyirenda. Nayonso Craig yomwe yalemba mphunzitsi watsopano Ernest Ntawali ikhala ikusakasaka chipambano chake choyamba mu ligi pamene isewere ndi timu ya Masters. Chigawo choyamba cha ligi ya FDH Bank Premiership chikuyembekezeka kudzatha pa 20 September pamene kukwangula ligi yonse ndende pa 20 February 2027. Norbert Jameson, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wachilimika pa ntchito yowunika matenda a Ebola kwa anthu omwe akulowa mdziko muno. Boma lapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize Amalawi omwe azingwa mdziko la South Africa kuti athe kubwerera kumudzi. Ndipo African Development Bank yati ntchito yomanga ngalande zopatutsa madzi ndi kumachita ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project ndiyofunika polimbana ndi njala mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.